Сафван бин Умайт Ӏумайр ибн Вахб вара цхьана дийнахь хиъ Ӏаш къамел деш. Иштта къамел дан волавелира шиъ Бадрангахь байина болу шайн накъостийн хьокъехь. Сафван бин Умайтин да а, ваша а Бадрун гӀазотехь вийнера. Ӏумарс элира Сафване, шен кегий бераш а дацахьара, ша дӀаваьлла цаьрга хьожуш цхьа а ма вац, шена тӀехь декхарш а дацахьара, ша Мадинате а вахана Мухьаммад вуьйр ма вара аьлла. Сафванас элира, тӀаккха хьан декхар аса сайна тӀелоцу хьуна, хьан доьзале а, хьан берашка со хьожур ву хьуна, аса Ӏалашбийр бу хьуна, ахь Мухьаммад вийчхьана аьлла. Цу тӀехь барт хилира цаьршинна. КхоалгӀа цаьршинна цхьа а ма вацара цигахь АллахӀ бен. И АллахӀ ву иза къайлаха дерг, хьулдинарг хууш волу. Мадинате кхечира Ӏумайр цул тӀаьхьа. Шен бусалба нах йийсарна волу кӀантах мах дӀабала вогӀуш ву бохуш вогӀуш вара иза Мадинате. Ӏумарна гира иза, Ӏумар Делан элчанна тӀе а вахара, элча маьждиг чу охьавогӀуш. Элира тӀаккха Ӏумарс, хӀай Делан элча аьлла. ХӀара АллахӀан мостагӀа Ӏумайр ву, тур дохьуш, тур даьккхина веана ву хӀара аьлла. Делан элчано элира тӀаккха, хьан ваийти, шена тӀе ваийти аьлла. Ӏумар веара цуьнций, каш тӀера хьа а лаьцна, элчанна хьалха дӀахӀоттийра цо и, хӀунда аьлча, хьан ваийти шена тӀе, хӀай Ӏумар аьлла дера. Элчано элира Ӏумайре, хьан хила шена тӀе аьлла. Цунна улле хилира иза, Ӏуьйре дика йойла хӀай Мухьаммад элира цо, хӀунда аьлча жехӀилнехан хьалде хаттар дара иза. Делан элчано элира, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, тхо АллахӀа сийлахь дина-кх шул а дика хьалде хаттарца, хӀай Ӏумайр, элира цо. АллахӀа сийлахь дина тхо салам даларций а, ялсамани чохь болу нехан хьалде хаттар долу. АллахӀана дуьхьал кхечу хенахь оцу дийнахь церан хьалде хаттар салам далар хир ма ду. Цул тӀаьхьа элира Делан элчано цуьнга, хьо хӀунда веана ву, хӀай Ӏумайр, аьлла. Шен йийсарна волу шуьгахь йийсарна волу шен кӀантах мах дӀабала веана ву, марша витийша, дика дайша, элира цо. Тур дохьуш хӀунда веана, тур хӀунда ду хьоьгахь, элира Делан элчано. АллахӀа сийсаздойла, эрча доккхийла, Бадрун гӀазотехь хӀун пайда бира, цхьа а пайда бирий, кхачам бирий, элира Ӏумайрс. Бакъдерг дийца, хӀай Ӏумайр, хьо хӀунда веана ву, элира. И бахьана бен дан ма дац ша вар, элира Ӏумайрс. ЛадугӀалахь, элира Делан элчано. Хьо, Сафван хиъ Ӏаш вара, къамел деш вара шу шиъ Бадрангахь, шай байина болу накъостийн хьокъехь. Цул тӀаьхьа элира, хьайна тӀехь декхар а дацахьара, хьайн бераш а дацахьара, ара а ваьлла Мухьаммад вуьйр ма вара аьлла. Сафван ибн Умайяс тӀелецира-кх, хьан декхар дӀалур ду, хьан доьзале а хьожур ву аьлла, ахь со вийчхьана. ВаллахӀи, АллахӀ ма вара шу шинца а цигахь, АллахӀана гуш ма вара шу шиъ аьлла. Ӏумайрс элира, ас тоьшалла до-кх хьо АллахӀан элча хиларца, баккъалла, хӀай Делан элча, тхо дара-кх стигалара хьоьга гуш долу хабар харцдеш, АллахӀа хьоьга доссош долу вахьйу харцдеш. Баккъалла иштта боху бу-кх иза, со, Сафван бен хила ма вацара цигахь. ВаллахӀи, суна хаа ма хаьа, АллахӀо бен хьоьга дийцина доций аьлла. Ас тоьшалла до-кх АллахӀ бен кхин Дела ца хиларца, баккъалла хьо АллахӀан элча хиларций, хастам бу АллахӀана со ислам дине нисвина волу, хӀокху некъа тӀе со верзийна волу аьлла. Делан элчано элира тӀаккха, шайн вешина дин хьеха, Къуръан Ӏамаде, цуьнан йийсархо дӀа а хеца аьлла.